ma sain aru, et ma elan umbes 18-aastaselt. Ma sain aru, et ma elan umbes 18-aastaselt. Aeg enne seda oli sogane, voolas mittelaminaarselt. Mõni päev võis kesta igaviku, mõni silmapilgu. Aastad olid pikad. Ja ega ma enne aru ei saanudki, et aastaid oleks möödunud, kuni ma 18 sain ja esimesi eluvalusid, murdumisi, lüüa saamisi tundma sain. Proloog läbi. Istun vannivees, päris vees. Ise tegin kraani lahti, pesin vanni, panin punni ja tagatippu maksin kommunaalid. Ise tehtud, hästi tehtud. Ja nüüd ma ligunen siin vannivees. Siin vees, millesse olen omajagu higistanud, sülitanud, ninanuusanud ja mis on kontaktis mu räpase päraku ja puhaste silmadega. Mulle meeldib. See on natuke nagu üraski elu. Kooreürask, keda ümbritseb tundmatu puit ja tuldud teed ummistab tema enda sitt. Eesti kirjanik. Kuhu viib tee? Kursil esteetika ja ropud sõnad. Oo, mis õiged mõtted ma tänava müüri pealt leidsin. Ka ise jagan sentimenti, mõistan biiti. Olen asjalik tudeng, naine kah juba. Päevad läbi õpin ja ööd läbi joon. Küll vanaduspõlves saab kainet meelt nautida. Kas tohib ikka lauast lahkuda? Haabes! Kuhu viib tee? Kuhu ma lähen? Mida ma teen? Kool sai läbi. Kõnnin tööle. Tööpäev läbi. Kui kiirelt läks päev. Ei märganudki õigupoolest midagi. Tegus päev. Kui kah olid puhkepausid, tegin kiimaseid nalju naistöötajate pihta. Kõik ju teevad. Õhtul joon õlut, mängin arvutis midagi, mis meeldib. Hea, et lapsi pole. Ja vastuseks küsimusele, homme lähen nädalavahetuseks sõpradega maale. Saun, vesi, lõke, grillsüsi. Ei tea, mida kaasa võtta. Midagi jääb raudselt maha. Oleks vaid soe. Olen puhkuse ära teeninud.
sest järgmine nädal tuleb isegi veel kiirem. Mis küsimusele? Esimene vaatus läbi. Nüüd sõidan juba uhke autoga tööle. Alluvad kuulevad hääle järgi ära, millal ma pärale jõuan. Saaks ma vaid midagi sellist öelda, kuid siiski. Elul pole viga. Veedan palju aega sõpradega, ka oma vanematega. Hindan teistsuguseid asju kui nooruspõlves. Ja tagatikku pole palju, mis jääks raha taha. Naine jättis maha. Mis seal ikka? Alluvad kuulevad hääle järgi ära, millal ma pärale jõuan. Saaks ma vaid midagi sellist öelda, kuid siiski, elul pole viga. Veedan palju aega sõpradega, ka oma vanematega. Hindan teistsuguseid asju kui nooruspõlves. Ja tagatippu pole palju, mis jääks raha taha. Naine jättis maha. Mis oli karjäär läbi. Küll pensionipõli on tähtis aeg. Siin saab veel kõike seda teha, mis jäi nooruses tegemata. Küll pensionipõli on tähtis aeg. Saab veel kõik ära teha, mis jäi nooruses tegemata, aga veidi kehvema tervisega. Kahjuks jäin natuke kauaks tööle. Seda ma kahetsen. Oleks pidanud firma 7 aastat tagasi maha müüma. Ja siis reisima. Nüüd on küll kopikas pangas, aga valusad puusad ja ainult üks hammas. Niisiis pole tulevikust midagi loota. Aga minevik on ka parajalt hägune. Aja kulg on nii ähmane. Ei oskagi täpselt öelda, kuhu kõik need aastad kadusid. Istun vannivees. Päris vees. Vees, mis teeb märjaks. Vahin nahatükke, kubeme karvu ja kellegi teise juukseid ulpimas. Võtan sõõmu, naudin. Seda olen teinud elu läbi.